La nature te guide quand le monde fait du bruit. Quand les regards te jugent, reste calme dans la nuit. Sois bien avec toi-même avant de sauver la terre. Le cœur propre et sincère vaut plus que les lumières. Ne te fonds pas dans la masse, garde ton énergie. Les moutons suivent les traces, toi construis ta magie. Va avec ceux qui t'élèvent, ceux qui parlent vrai, ceux qui te poussent à grandir, pas ceux qui veulent freiner. Même quand la négativité se déguise en vérité, garde ton âme connectée à ce qui te fait avancer. La nature te guide, écoute le vent, humanise ta journée, vis pleinement l'instant, humanise tes projets, donne du sens au chemin, réussis sans haine, garde les mains dans les mains. La nature te guide, écoute ton cœur, même dans la tempête, protège ta lueur, ne te perds jamais pour plaire au regard des gens. Ta vérité profonde vaut plus que leur jugement. Le soleil se lève encore malgré les mauvais jours. Les blessures nous enseignent la patience et l'amour. Chaque pas dans la conscience nourrit la liberté. Chaque rêve partagé peut changer la société. Va avec les personnes qui nourrissent ton esprit, pas celles qui prennent ton feu pour éteindre ta vie. Le bonheur n'est pas la foule ni les grands discours, c'est marcher droit dans son âme et avancer chaque jour. Slow vibes, positive méditation, chaque pensée devient vibration. Reste aligné dans l'action, love and roots dans la connexion. Même si le monde veut te voir